Pernah lihat hewan yang pakai baju besi kayak di film-film? Bukan superhero, ini nyata, dan namanya terenggiling. Terenggiling dikenal karena tubuhnya yang dilapisi sisik keras, kayak armor. Uniknya, kalau merasa terancam, dia langsung menggulung tubuhnya jadi bola. Sisik ini nggak cuma keren, tapi juga kuat banget, bahkan bisa melindungi dari predator ganas. Tapi sayangnya, terenggiling sering diburu manusia karena sisiknya dianggap obat tradisional. Padahal, sisiknya cuma terbuat dari keratin, bahan yang sama dengan kuku kita.